stable or is in place งง in ไหม civility. ใครงงตรงนี้บ้าง Is that confusing? Who's confused about that? ปกติเนี่ยไม่เขาไม่งงใช่ไหมเขาไม่งงปกติเนี่ยวันนี้หลวงพ่อก็พูดถึงว่าจิตมีสภาพที่รู้อารมณ์ จิตมีสภาพที่รู้อารมณ์ ปกติของหน้าที่ของจิตคือหน้าที่รู้อารมณ์ทางตาหูจมูกลิ้นกายใจ Right. So the function, Luang Por said today that the function of the mind or of the function of the mind is to be aware of things through the senses and the mind. เวลาจิตไปรู้อารมณ์ใดอารมณ์หนึ่งนานๆเนี่ยถ้าทำได้ก็เรียกว่าได้สมถะ If the mind is able to know or be aware of an object of some kind for an extended period, we call that samatha. แต่คนทั่วๆไปที่ไม่ได้ฝึกสมถะมาเลยเนี่ยก็คือรู้ไปทั่วๆรู้ไปเรื่อยๆรู้นิดหน่อยรู้ไม่ได้นาน But those of us or people who haven't practiced any samatha are not able to sustain attention. They know this and know that and know this and know that. ซึ่งเป็นจิตของคนทั่วไป Which is just the normal everyday human mind moving from thing to thing. คนที่ฝึกสมถะก็จะมาจดจ่ออยู่ที่นึง But those who practice samatha will bring their mind to a particular place, keep it there. แต่คนที่มาเจริญวิปัสสนาเนี่ยมองอีกมุมนึง But those that practice vipassana look from yet another perspective. คือไม่เห็นความจริงของจิตว่าแม้จะเข้าสมาธิได้ก็ยังต้องออก One who practices vipassana will see that even if we are able to practice samatha, the mind still comes out of samatha. มีเข้าก็มีออก If there is moving in, then there is moving out. มันไม่เที่ยง It isn't permanent. แต่ตอนที่เห็นว่าจิตออกมาเนี่ยนะถ้าสมถะนั้นเราเข้าได้แล้วเนี่ยนะจิตมันมีคุณภาพพร้อมพอที่จะมาดูในแง่นี้ได้ But if our mind is able to enter a state of samatha, then it will have a good quality mind which is able to watch the movement later. แต่ถ้าไม่เคยได้ยินเรื่องเกี่ยวกับวิปัสสนาเลยเนี่ยมักจะไม่ได้ดูในแง่นี้ But those who haven't really heard or got to understand what vipassana is about won't see in this way. มักจะคิดว่าทำอย่างไรฉันจะเข้าสมาธิแบบนั้นได้อีก They will think, what should I do in order to get to that nice samatha place again? หรือไม่ก็ดื่มด่ำคิดถึงสมถะที่เคยออกมาเมื่อกี้เนี่ยแล้วก็นึกแล้วก็ดื่มด่ำชื่นใจกับที่เราทำได้ Or coming out of the nice samatha practice, we'll think about, that was wonderful, that was nice, and feel good about ourselves. ไม่ได้มองในแง่ว่ามันมีการเปลี่ยนแปลงเลย But are not looking at the perspective, from the perspective that there was a change. การที่มองในแง่มุมที่มันมีการเปลี่ยนแปลงเนี่ยมันไม่ได้มองที่อารมณ์ไม่ได้มองที่วัตถุ When we are looking from the perspective of the fact that there was a difference or a change, then in this case we're looking at the characteristic. We're not looking at the actual concrete thing that were the objects. แต่พระพุทธเจ้าเนี่ยสอนให้ดูในแง่ที่ว่าอย่าไม่ได้ดูในแง่อารมณ์อย่างเดียวดูลักษณะของมันด้วย The Buddha didn't teach us to only look at the objects, but to see the characteristics. อย่างเช่นว่าจิตที่เคยคุ้นเคยกับการดูอารมณ์ก็ดูที่ปลายจมูกหรืออยู่กับเสียงสวดมนต์หรืออยู่กับพระพุทธรูป จิตที่คุ้นเคยกับการสวดมนต์มันจะอยู่กับวัตถุ Okay, so the mind is normally more commonly minds are interested in the actual objects, for example, the Buddha image or a chant or the breath. ถ้าทำได้เนี่ยนะก็เรียกว่าอยู่กับอารมณ์ได้นาน And if we're quite good at it, then we'll be able to stay with the object for a long period of time. มีภาษาบาลีบอกว่าอารัมมณูปนิชฌานหรือว่าเพ่งอารมณ์ So the Pali word is Aramanopanichan. Aramanopanichan. เพ่งไปที่อารมณ์ Okay, is object examination. แต่สมาธิเนี่ยมันไม่ได้มีแง่นั้นแง่เดียว But samadhi doesn't just have that. There isn't just that one type of samadhi. มันมีสมาธิ
เพ่งความสนใจไปในแง่ของความเปลี่ยนแปลงหรือความอยู่นิ่งไม่ได้หรือว่ามันทำงานกับมันเอง There's another type of samadhi that is concentrated on the characteristic of the fact that that the objects are not permanent or that they're always changing. สมาธิอย่างเนี้ยจึงจะพาให้เรามีปัญญา This is the type of samadhi that will lead us to wisdom. เป็นสมาธิที่ไม่นิ่งเป็นสมาธิที่ส่งต่อ It is a type of samadhi that is not still. It is a type of samadhi that ไม่ส่งออก ส่งต่อไปถึงปัญญาคือไม่หยุดนิ่งอยู่แค่ความนิ่งเฉย Okay, this isn't a type of samadhi that you just stay still in the same place. It's a type of samadhi that brings you further along the path. ใครที่ฝึกสมาธิมาแบบให้นิ่งๆถ้าทำได้แล้วก็อนุโมทนา If there are some of us that have practiced samadhi and able to achieve nice states of stillness, he appreciates that very much. เพราะว่าเท่ากับว่าคนนั้นได้มีที่เลือกที่ให้จิตไปพัก Because in that case you have a choice of having a place where the mind can rest. แต่ถ้าพักแล้วพักยาวๆมันก็ไม่ออกมาทำงาน But if we just rest and we rest for a long time, don't go out to work, งานของการภาวนายังมีต่อ we have to know that there is a lot more work to do. คือทำให้เกิดปัญญาให้เกิดขึ้น The work is achieving wisdom or allowing wisdom to happen as well. ก็คือเมื่อจิตไหลไปหาอารมณ์ให้สังเกตการไหลอันนั้น So our work is when the mind moves out to an object, let's come to notice this movement. เพราะมันมีสมาธิสองแบบสมาธิที่อยู่กับอารมณ์กับสมาธิที่เห็นอาการเคลื่อน Because there are two types of samadhi. There's the samadhi where we have our attention at an object, and there is the samadhi where we see the movement towards objects. ถ้าเราทำเป็นอย่างเดียวนะยากที่จะเกิดปัญญาไม่เกิดเลย If all we do is that first type of samadhi where our mind is with an object, then we won't be able to walk the path of wisdom. มันจะต้องมีสมาธิอีกแบบหนึ่งคือไปเห็นการเคลื่อน So we need that other type of samadhi where we're able to see the mind moving out. อย่างที่เล่นเกมมาเนี่ยนะจะเป็นเกมที่สามารถที่เราเห็นการเคลื่อนของจิตได้ง่าย The game that we just played is a nice easy way to start to study and see that mind that moves out. เพราะเราเล่นเกมด้วยจิตที่ไม่เครียด Because when we play a game, we're playing in a way that we're not stressed, we're having fun. ถ้าเราไม่ได้ตั้งเป้าหมายว่าจะต้องอยู่ตรงนั้นนาน And we have no objective that we have to stay at the object we chose for a long time. ๆและกติกาที่อาตมาบอกก็ไม่ได้บอกว่าจะต้องอยู่ตรงนั้นใครเคลื่อนผิดไม่ใช่อย่างนั้น And in the rules, there was no rule that said you have to be with this object, and if your mind leaves the object, that's wrong. There's no rule like that. มันถูกทั้งคู่ They're both correct, แต่ถูกในแง่ไหน but they're each correct in a different way. ถ้าอยู่ตรงนั้นได้นานแสดงว่าทำสมถะอยู่ If we're able to stay at the object a long time, then we're doing samatha. แต่ถ้ามันไม่อยู่รู้มันเคลื่อนมันได้ตัวใหม่ที่ดีกว่า And if it doesn't stay at the object and it starts to move, we see the movement, then we get an even better thing than samatha. จิตที่เห็นความจริงว่ามันมีการเคลื่อนได้อันนั้นดีกว่า The mind that is able to see the mind moving is a better one. นั่นคือเป้าหมายของเราจะต้องให้เกิดปัญญาต้องตั้งเป้าหมายให้ถูก So we have to set the right objective, and this is the type of samadhi for our objective. ไม่ใช่ตั้งเป้าหมายเพียงว่าให้มันนิ่งให้มันสงบให้มันมีความสุขไม่พอ We don't just have the goal of making the mind still or happy or comfortable. เพราะว่าถ้าตั้งหมายเพียงแค่ให้มันนิ่งสงบสุขถ้ามันไม่นิ่งไม่สงบไม่สุขเราจะเริ่มไม่พอใจ Because if all we're interested is making the mind still comfortable or happy, then whenever it isn't, then we're just going to feel that we dislike that, or we'll feel that that's unpleasant. เราจะมีเขาเรียกว่าเป็นศัตรูกับความจริง
so we make the truth an enemy. ความจริงมันแสดงให้เห็นว่ามันไม่เที่ยงมันมีการเคลื่อนเราก็ไม่ยอมรับความจริงอันนั้นเป็นศัตรูกับความจริงอันนั้นเอาใหม่ครับพอมันมีการเคลื่อนแล้วเราไม่ยอมรับความจริงเราก็ถือว่าเป็นศัตรูกับความจริง so when there is movement and we are not happy about that then we make ourselves an enemy with the truth of what just happened เมื่อไม่ยอมรับความจริงมันก็ไม่เกิดปัญญาเห็นความจริง and if we're not able to accept the truth then we certainly won't gain wisdom into the truth แต่ของพุทธศาสนาเนี่ยเพียงแค่เห็นความจริงก็เกิดปัญญาเลย but in Buddhism all we have to do is see the truth have the wisdom that sees the truth แต่มันต้องใช้ความกล้า but we need to be brave ยิ่งคนที่เคยทำสมาธิได้ยิ่งต้องกล้ามากกว่าคนปกติ and those that have done lots of meditation and lots of samatha will have to be even braver than everyone else กล้าที่จะเห็นว่ามันเคลื่อนได้ brave enough to see that oh yes the mind does move that's natural จะกล้าได้ก็คือตั้งเป้าหมายให้ถูก in order to be brave then to become brave we have to just set the right goal set the right objective here ใครที่เคยตั้งเป้าหมายเพียงแค่ว่าทำให้สงบให้นิ่งเนี่ยนะให้ตั้งเป้าหมายใหม่ so those who have had just the goal of I want this mind to be still and I want it to be happy or still and peaceful let's make a new objective ต้องตั้งเป้าหมายว่าฉันจะดูให้เกิดปัญญา we have to make the new goal or new objective that I need to gain wisdom เพราะให้เกิดปัญญาเท่านั้นตัวปัญญาที่จะเป็นตัวพาให้เราพ้นทุกข์ because it is wisdom that is going to lead us and take us out of suffering เห็นเข้าใจความจริงแล้วไม่ไปติดในสิ่งที่ปรากฏ when we see the truth of the way things are then we won't become addicted or stuck in the phenomena that arise พอเห็นและเข้าใจเนี่ยจิตจะเป็นอิสระจากปรากฏการณ์ต่างๆ when we see and accept the truth then we will become free of all phenomena มีที่อยู่หลากหลายให้เราเลือกก็คือจะอยู่ด้วยเสียงก็ได้จะอยู่ที่รูปก็ได้จะอยู่ที่กายจุดไหนก็ได้ so we have many choices for our home base it can be a sound it can be an image or it can be anything or anywhere in the body ให้เลือกในจุดที่เราอยู่แล้วสบายๆ let's pick something that when we are with it we feel comfortable we feel relaxed มีอยู่ที่หนึ่งที่อาตมามักจะแนะนำให้คนที่มาเข้าฟังเนี่ยให้อยู่ and Prachan has a suggestion for all of us that are listening here where it is that we should choose ก็คือเห็นกายนั่งหายใจแบบสบายๆ He recommends that we see the body sitting and breathing in a relaxed way ไม่เพ่งจุดใด not focusing in on any particular spot ไม่เพ่งจมูกไม่เพ่งท้อง not at the nostrils or not at the stomach ไม่เพ่งลมหายใจด้วย and not focusing in on the movement of the breath แต่เพียงนั่งและรู้ตัวว่ามีกายนี่นั่งอยู่และหายใจด้วย just to know that the body is sitting here and it is also breathing พอทำได้ไหม do you think we can do this do we think we can do this จะทำได้เนี่ยนะต้องยิ้มก่อน but in order to do this of course we need to smile first ยิ้มแล้วทำใจให้ผ่อนคลาย sit relax ไม่เคร่งไม่เครียด not in a stressed way not in an over focused way กายเคร่งเครียดนะมันจะทำตรงนี้ยาก so if we're too stiff if we're too stressed then we're not going to be able to do this successfully ยิ่งจิตที่เครียดนะยิ่งทำไม่ได้เลย the more stressed we are the less we'll have success in this practice การเริ่มจากที่อยู่ที่เห็นกายนั่งสบายๆเนี่ยนะมันจะได้กำไรอย่างหนึ่ง so starting with the mind with a body that is relaxed and a mind that is relaxed will profit right from the beginning คือเริ่มด้วยความโปร่งเบาสบายเนี่ยพอเริ่มเพ่งมันจะรู้เลย
if we start with having a body and mind that are relaxed, then as soon as we start to over focus, we'll notice it right away. แต่ถ้าเราเริ่มอย่างเมื่อกี้เนี่ยที่เราเริ่มจากการดูลมหายใจที่ปลายจมูกเนี่ยนะบางคนเริ่มด้วยการเพ่ง But if we choose the tip of the nostril, for example, some people will start immediately with an over focused mind. พอเริ่มด้วยการเพ่งมันจะไม่เห็นเพ่งเลย So if we start with that type of mind, then we won't see that type of mind. พอเราไม่เห็นเพ่งมันก็ไม่เห็นสภาวะที่ผิดอันหนึ่ง If we're not able to see the over-focused mind, then we'll miss out on an incorrect state of mind. เข้าใจไหม Does everyone understand that? อันนี้ลองดูนะยังเล่นเกมนับถั่วอยู่นะ หวังว่ายังคงไม่ได้ทิ้งถั่วไปไหน So hopefully nobody got rid of your beans because this is still going to be part of the game. เกมต่อไปคือให้อยู่ในที่อยู่ที่อาตมาแนะนำก็คือเห็นกายนี่นั่งสบายๆนั่งยิ้มก็ได้แล้วก็หายใจด้วย So in this part of the game, we're going to be using the body sitting and recognize that it is breathing ไม่เพ่งจุดไหนเลย without focusing in any particular spot as our home base. เห็นกายเนี่ยนั่งอยู่หายใจด้วยนะแล้วเผลอไปเพ่งให้รู้ทันแล้วนับหยิบถั่ว1 เม็ด Right. So if we're comfortably watching the body sitting and breathing and then we start to focus in or over focus, we count that as 1 bean. หรือว่าไม่ได้เพ่งเผลอไปไหนก็ไม่รู้1 เม็ด Or if our mind goes off, who knows where it went, but it went off somewhere, then we count that as another bean. จะนับใหม่ก็ต่อเมื่อมาเห็นตัวเองนั่งสบายๆหายใจด้วยอีกครั้งหนึ่ง But remember that we won't move the bean to the other cup until we've come back to seeing in a comfortable way that our body is sitting and breathing again. อย่าลืมที่จะกลับมาในที่อยู่จุดตั้งต้น Yeah, we have to come back to the place that we began with. อย่าให้มันไหลไปไหลมาโดยที่ไม่กลับเลย Don't let the mind go out and stay out here and out there without coming back at all. เข้าใจไหม Does everyone understand the rules? พร้อมไหม Is everybody ready? เริ่ม Let's begin. หมดเวลา Time's up Time's up. อาจารย์ได้ยินชมพูไหม ใครไม่ได้ถั่วจากการเล่นแบบเมื่อกี้เลยมั้งมีไหมไม่ได้ถั่วจากการเล่นแบบเมื่อกี้ Is there anybody who didn't get any beans? They didn't count any beans? ใครได้มากกว่าเดิม Who got more beans than before? The most beans. ดีมากอนุโมทนา Very good. He liked that. คือจริงๆแล้วเนี่ยนะถ้าใครได้ถั่วมากเนี่ยแสดงว่ามีโอกาสที่จะได้ปัญญาเยอะ Whoever has lots of beans has the opportunity of gaining lots of wisdom. เพราะว่าจุดเป้าหมายของเราก็คือว่าเห็นมันเคลื่อน Because our objective is to see the mind moving. ส่วนใครที่ไม่ได้ถั่วหรือได้ถั่วน้อยคือทำสมาธิทำความสงบเก่ง Those who haven't counted many beans, it means you're quite good at samatha practice. แต่ก็ไม่แน่บางคนเคลื่อนแต่ไม่เห็นก็เลยไม่ได้ถั่วก็มี But there is another possibility, and that is your mind moves and you don't see that it's moving. You think that it's still, and you don't count it. That's another possibility. You're not sure about that one. แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นไม่ว่ายังไงไม่มีใครผิด
but however it works, there's nobody that did anything wrong. ไม่มีการปรับตก ไม่มีการ ปรับตกชั้น ตกชั้น yeah, nobody falls off the wagon here. พอเข้าใจไหมการเล่นเกมนี้ทำให้ความเข้าใจของเราเพิ่มมากขึ้นไหม Do we feel that after playing this game that we have a better understanding of the way that it works? ตัวสำคัญที่ควรจะได้นะคือเห็นจิตเคลื่อนจุดมุ่งหมายของการเล่นเกมนี้คือถ้าใครเห็นจิตเคลื่อนได้เนี่ยถือว่าดีมาก Okay. So in the objectives of playing this game, if we're able to see that mind that moves out, that is a wonderful thing. And one of our main objective when playing this game is to be able to see that phenomenon. ใครยังไม่เคยเห็นจิตเคลื่อนเลยมีไหม Is there anybody who hasn't seen the mind move yet? Wonderful. ไม่เคยเห็นหรือว่าอะไรยกมือ Is that a question, or you haven't seen the mind move yet? No, a question I have about it as well. I'm not sure if I understand that correctly, because if you see the mind going out, right, I don't see it moving out, but I see it after it has moved out. Right. So you haven't seen it move yet. เขาบอกว่าเวลาที่เขาเห็นจิตมันขึ้นไปอะค่ะเขาไม่ได้เห็นจังหวะที่มันไหลออกไปแต่เห็นมันถึงตอนที่มันไหลไปเสร็จแล้วก็พอได้ใช้ได้ Yeah, that's no problem. Yeah. ตอนเห็นตอนนี้นะที่ว่ามันดีมากเพราะว่ามันยังไม่เกิดกิเลสมันยังไม่เกิดเป็นโลภโกรธหลงอะไร See, it's really great if we're able to see the mind moving. Then when that happens, there isn't any impurity yet. และตัวที่ดีมากเลยคือมันทำให้จิตตั้งมั่นพอดีแต่แวบหนึ่ง But the best thing about being able to see is this movement is that the mind achieves correct samadhi or the stable observer for a moment. และเป็นสมาธิที่เราไม่คุ้นเคยเพราะฉะนั้นเราอาจจะรักษาไม่ค่อยได้ It's a new type of samadhi for us that we're not so familiar with. So it isn't something that we can maintain. สมาธิส่วนใหญ่ที่เราคุ้นเคยก็คือว่าให้มันไหลไปเรียบร้อยแล้วไปอยู่ในที่ใดที่หนึ่ง The type of samadhi that we're far more familiar with is the mind moving out to a particular object and then keeping it there. อันนี้เป็นสมาธิที่มีอยู่แล้วแม้ว่าพระพุทธเจ้าไม่อุบัติขึ้นมาก็เขาก็ทำกันได้ That this type of samadhi where we hold our attention at an object is something that preceded the Buddha's time. That people before the Buddha were quite good at it. We don't require the Buddha to learn about that. แต่สมาธิที่เรียกว่าเป็นจิตตั้งมั่นเนี่ยนะต้องมีคำสอนของพระพุทธเจ้า But the type of samadhi where the mind is the stable observer, that's one that we rely on the Buddha's teachings. เพราะแง่มุมอย่างเงี้ยยากที่คนอื่นจะเห็นถ้าใครเห็นโดยที่ไม่มีใครสอนก่อนเลยเนี่ยก็คือเป็นพระพุทธเจ้าหรือพระปัจเจกพุทธเจ้าเท่านั้น The only people that would actually be able to see that on their own without anybody directing them towards it would have to be a Buddha or a Pajeka Buddha, a Buddha that doesn't teach. ส่วนสาวกของพระพุทธเจ้าเนี่ยนะจะมีสมาธิเนี่ยก็ไม่เท่ากัน Now, the disciples of the Buddha, all of us that are students of the Buddha, we all have different levels of samadhi or abilities of samadhi. พระโสดาบันจะมีสมาธิแบบนี้เล็กน้อย Stream enterers, or those that have reached the first stage of enlightenment, they have some samadhi, but just a little bit. พระสกิทาคาก็มีสมาธิแบบนี้เล็กน้อย The second level of enlightenment, or the once returner, they have samadhi as well, but just a little bit. แต่มากกว่าพระโสดาบันคือมีจะเรียกว่าเป็นปานกลางก็ได้ But they have an intermediate level. They have more samadhi than a stream enterer. จะมีสมาธิอย่างมาก In order to have ๆก็คือเป็นพระอนาคามี in order to have a full fruition or a totally topped up amount of samadhi, we could say, we have to be a non-returner, an anagami. เพราะพระอนาคามีเนี่ยไม่หลงไหลในรูปเสียงกลิ่นรสและสัมผัสต่างๆแล้ว An anagami or a non-returner has achieved the
a mind that does not move out to sights, flavors, sense, and the different senses. แต่ว่าเพียงแต่ว่าท่านยังมีการเคลื่อนบ้างเล็กน้อยจิตยังมีการเคลื่อนบ้างเล็กน้อยในการที่จะไปเข้าฌานระดับรูปฌานหรืออรูปฌาน But the mind of a non-returner still moves, but just in a very subtle way. It moves in and out of the different levels of jhana. ที่ไม่เคลื่อนเลยแน่ๆเลยคือพระอรหันต์ The mind that doesn't move anymore at all is the mind of a fully enlightened being or an arahant. ดังนั้นอย่าตกใจว่าทำไมเราไม่มีสมาธิแบบนี้เพราะว่าเป็นธรรมดา So let's not be too startled or concerned about why it is that we don't have this completely stable mind that doesn't move out at all. And that's because the only one that's not in our realm of possibility at the moment. We could say that. แต่ฝึกได้ It's only an arahant that can accomplish that, วิธีฝึก but we เนี่ย can practice it. วิธีฝึกเนี่ยบางคนก็อาจจะนึกไม่ถึงว่ามันทำไมมันฝึกอย่างนี้อาจจะนึกไม่ถึงว่าฝึกง่ายๆอย่างนี้คือฝึกเห็นมันเคลื่อนเนี่ยได้ตั้งมั่น But คือไม่เคยนึกได้ว่าจะมี คือ แบบนี้ นึกไม่ถึงว่าจะฝึกสมาธิให้ตั้งมั่นโดยการดูการเคลื่อนของจิต We may never have thought of this idea that we're actually going to be able to achieve correct samadhi just by noticing movement of the mind. เพราะจิตตั้งมั่นแบบที่ถูกต้องเนี่ยนะเราไม่เคยทำ And that's because the correct type of stable mind or stable observer is something that we've never tried to accomplish before. เราพยายามทำสิ่งที่ไม่รู้จักมันจะไม่ได้ของจริง If we try to do something that we don't even know about or that we've never seen, then we're never going to achieve the real thing. เหมือนกับพยายามนึกหน้าคนที่เราไม่รู้จักนึกไม่ได้หรอก It's like if we're trying to think of the face, what the face looks like of somebody that we've never seen, never met, never seen a picture of. How are we going to see that face? เช่นให้ทุกคนในที่นี้นึกถึงแม่ของประธานาธิบดีประเทศวานูอาตู ประเทศอะไรนะ ประเทศวานูอาตู Vanuatu. So he would like everybody, for example, to right now just think of the face of the mother of the president of Watu country. วานูอาตูมันอยู่ที่ไหนยังไม่รู้เลยใช่ไหม Now nobody knows where Watu is, right? ก็คือเราจะนึกหน้าเขาไม่ได้เลยเพราะเราไม่รู้จัก So we won't be able to think of this face because we don't even know who this is or this country is. เหมือนกัน So this is the same. สภาวะที่จิตตั้งมั่นเนี่ยเราไม่รู้จัก We don't know this mind that is the stable observer. We don't know what it looks like. เรารู้ได้แต่ว่ามันไม่ตั้งมั่นเป็นยังไง All we really know what the things that we do know what they look like are minds that are not the stable observer. ให้ดูว่าตอนที่ไม่ตั้งมั่นมันเป็นยังไงน่ะตอนนั้นเห็นจิตพอดีเลย So when we see what the mind that is not stable is like, when we see the mind that is not stable, then that mind that sees it is the stable observer. เหมือนกับที่ว่าเราไม่เคยมีสติเราจะพยายามให้มีสติก็ยังไม่ได้ It's like พยายาม Okay. So it's like someone who has never had mindfulness trying to gain mindfulness. They have no idea how. They have no idea what it looks like. พระพุทธเจ้าก็ให้ดูว่าตอนที่ราคะเกิดขึ้นน่ะให้ดูตอนนั้นตอนมีราคะขณะนั้นไม่มีสติแต่พอรู้ว่าเมื่อกี้นี่มีราคะได้มีสติพอดี So the Buddha taught, for example, that when there is greed or craving in the mind, then to recognize or see that there is craving or know that there is craving in the mind. So the Buddha didn't teach to what mindfulness was, but he just said, see the craving, see the thing that wasn't mindfulness, see the craving. The craving isn't mindfulness, and then we come to see that, and that's the mindfulness. คือดูในสิ่งที่เรามี So we look at the things that we have that are here. อย่าไปสร้างสิ่งที่เราอยากจะได้ที่เราไม่รู้จัก We don't build or try to create a state that we don't even know. เรามีราคะรู้ทันราคะได้สติ When we have craving
and we can see that there is this craving, or we know that there is this craving in the heart, then we have mindfulness. เรามีโทสะคือความโกรธเรารู้โทสะเราได้สติ When we have anger and then we know that there is anger, then we achieve mindfulness. เราฟุ้งซ่านเรามีความฟุ้งซ่านอยู่รู้ทันความฟุ้งซ่านเราได้สติ When the mind is busy or restless and then we see that or know that in our experience, then we have a moment of mindfulness. อย่าไปพยายามสร้างสติจากอะไรก็ไม่รู้ Don't try and create mindfulness out of who knows where. ให้รู้ทันในสิ่งที่เรามี Let's see and come to know the things that we actually have. อย่าไปวาดว่าพระโสดาบันก็เป็นยังไงนะพยายามสร้างสภาวะพระโสดาบันเป็นไปไม่ได้ So let's not try to think, oh, let's see what a stream enterer, what the stream enterer's mind is like, and then try and create that state of mind for ourselves. เพราะถ้าทำได้อย่านึกแค่โสดาบันให้นึกถึงอรหันต์เลย Because if you're going to be able to do that, you might as well go all the way to Arahant and try to copy that state. เป็นไปไม่ได้ก็คือ It's impossible. ให้ดูในสิ่งที่เรามี So let's just take a look at the things that are actually here, that we actually have. เราไม่เคยมีจิตตั้งมั่นให้ดูตอนจิตที่มันไม่ตั้งมั่น We've never had a mind that is the stable observer, so let's take a look at the mind that isn't the stable observer. ไม่ตั้งมั่นก็คือมันไหลไป Which means a mind that is not the stable observer is the mind that is moving. Is it possible to be aware of rain while you're focused on the nose, on the breathing? Being aware of rain? Yeah. Yeah, because there is two things. One is that you are diverted from the focus or the home, so then you see the mind moving. But I also feel that it is possible to, while you are focusing on your breathing, that you're still aware of rain, for instance. And for the game, that's important, because if it's the other way around, more beans. เป็นไปได้ไหมครับว่าเราสามารถที่จะได้ยินเสียงฝนตอนที่เราจดจ่อที่จมูก ถ้าเรามีสมาธิจริงเนี่ยนะมันจะอยู่แต่ตรงนี้ไม่ไปสนใจอย่างอื่นเลย If we actually do have focus or concentration, then the mind will only be here and not notice anything else. คือถ้าเรารู้ตรงนี้บ้างรู้ตรงนู้นด้วยนะมันเกิดดับจิตมันเกิดดับเร็ว The mind moves, arises and falls very, very quickly. คือรู้ตรงนี้บ้างรู้ตรงนู้นบ้างแล้วมันกลับไปกลับมาเนี่ยนะมันเหมือนกับว่ารู้พร้อมกัน So the mind, what is actually happening is the mind is arising and falling at the nose, arising and falling at the rain, back and forth, really, really quickly, and it'll appear in our experience that both are happening in the same time, but actually the mind is very quickly moving between the two, or arising and falling at the nose, and then arising and falling at the rain. ที่เรารู้สึกว่ามันเหมือนอยู่ตลอดเวลาเนี่ยมันอาศัยความจำWhen we feel like it's a continuous process, that it's at the two different places, what we're doing is we're relying on our memory. จิตจะเล่าถึงวิธีการทำงานของจิต Okay, he'll talk a little bit about the process of the workings of the mind. จิตเนี่ยนะเกิดดับเป็นขณะ The mind is something that arises and falls in each moment. เกิดขึ้นมาแล้วเห็นแล้วก็ดับไป For example, the mind is born or arises, sees, and then falls away. เห็นเนี่ยนะมันก็ไม่ได้เห็นอย่างเดียวบางขณะก็เห็นแล้วก็สมมุติว่าไปเห็นถ้าผู้ชายไปเห็นผู้หญิงสวยๆก็อาจจะเกิดราคะ And when we see something, we don't just see. If we see a man or a woman that we think looks nice, we may then have craving come up. เช่นเห็นใครดีดูแล้วตรงนี้ก็ For ไม่ example, ค่อยน่าจะมีราคะได้เท่าไหร่ครับ Now let's see, who can we take a look at here that would cause craving? I don't see anyone. อ๋อเนี่ยมีแน่ๆเลยเห็นแฟนเจสนี่แหละ Okay, Jess's girlfriend. Thank you. เห็นปุ๊บมีราคะ Okay, so our eyes look at her,
and craving arises in the heart. พอเห็นแล้วเนี่ยนะก็ดับไป So when we see, there's a moment of seeing, and then the mind drops off. จิตดวงใหม่เกิดขึ้นเห็นอีกก็เกิดราคะอีก Then the next mind arises, and with that mind arises is the craving. ถ้าเห็นอยู่เนี่ยนะดับไปแล้วเนี่ยจิตดวงใหม่ไปเห็นหน้าใครดีเห็นหน้าครูบาป๋อง Okay, so then what happens is that mind disappears, and the next mind comes up and sees, let's say, Kubapong. จิตที่เห็นครูบาป๋องเนี่ยเห็นแล้วตกใจอุ้ยอยู่ต่อหน้าพระไม่น่ามีราคะเลยแล้วก็ดับไป Okay, and then after seeing, so the sees Kubapong and then falls away, and then the next mind comes up and thinks, oh, I'm in front of a monk and I have craving. That's bad, and then drops off. อันเนี้ยเป็นกิเลสเกิดดับโดยที่ไม่มีสติ This is the arising and falling of the mind, the natural arising and falling of the mind, in such a way that there is no mindfulness yet. เป็นกิเลสเกิดดับในชีวิตประจำวันของเราทุกๆคนนี่แหละ It's just the natural and normal arising and falling of impurities and defilements that happen in our everyday lives. แต่ถ้าขณะหนึ่งเห็นหน้าแฟนแล้วมีราคะแล้วขณะนี้ดับไปแล้วมีจิตดวงใหม่เห็นว่าเมื่อกี้เนี่ยจิตเมื่อกี้เนี่ยมีราคะอย่างเนี้ยจึงเรียกว่าจิตดวงนี้มีสติ So if we have the mind that has craving, that saw a lady and has craving come up, and then that falls away, and then the next mind that comes up has mindfulness, or the next mind that comes up recognizes that the mind a moment ago had craving. That's a mind that has mindfulness. คือจิตที่ไปเห็นหน้าคนไม่ใช่จิตที่มีสติ So the mind that sees the face of somebody is not a mind that has mindfulness. แต่จิตที่มาเห็นว่าเมื่อกี้เนี่ยมีราคะจิตดวงเนี่ยจึงจะเรียกว่ามีสติ But the mind that sees the last moment the mind had craving in it, that's the mind that has the mindfulness. ไปเห็นหน้าใครแล้วก็นึกถึงเรื่องราวของคนนั้นจิตขณะนี้ไม่มีสติ When we look at somebody, นึกถึงเรื่องราวของคนนั้นเป็น นึกถึงเรื่องราวของคนนั้นครับ So when we look at somebody and we start thinking about who that person is or their story, in that moment we don't have mindfulness. เรื่องราวนั้นอาจจะเป็นนึกแล้วโอ้คนนี้เป็นศัตรูเราเกิดโทสะ So what may happen is we think about the story of this person and we realize, oh, this person is one of our enemies, and anger comes up. จิตดวงที่มีโทสะเนี่ยมีไอ้คนนั้นเป็นอารมณ์ The mind that comes up and has anger in it has the person that we're angry about as its object. แต่จิตที่มีสติคือจิตอีกดวงหนึ่งที่มาเห็นว่าเมื่อกี้นี้มีโทสะมีจิตดวงเมื่อกี้นี้เป็นอารมณ์ But the mind that comes up next that sees that a moment ago there was this anger, this is the mindful mind that has the anger as its object, not the person outside. และจิตที่ดวงเนี่ยที่ว่ามีสติเนี่ยก็ดับ And this mind that we said had mindfulness, this one then falls away. แล้วก็เกิดจิตดวงใหม่ไปเห็นหน้าดร.โบไปเห็นหน้าคุณชมพู And then,ใช่เลย That's what just happened to me. Okay, so then the next mind, after the mindful mind, the next mind comes up and sees the face of Dr. Bo or Shampoo. จะเกิดราคะหรือโทสะก็แล้วแต่ And then what comes up? Well, maybe craving, maybe anger, who knows? มันทำงานอย่างนี้ This is the way the mind works. แล้วมีข้อดีอย่างหนึ่งคือมันฝึกได้ But there's a very good thing about the mind, and that is it is something that can be trained. เหมือนกับคนที่เขาฝึกฟังเขาจะมีทักษะในการดูการฟัง Like people that train in seeing or hearing different things, they'll have a skill and ability in their seeing and hearing. แม้แต่สัมผัสก็มีทักษะในการสัมผัส
even the ability to feel, to be very good at sensing different feelings. There's a skill there. หมอบางคนเนี่ยแตะชีพจรนิดนึงก็รู้ได้เลยว่าเป็นโรคอะไร Some doctors have a very good skill in seeing something and then knowing what illness it is. แตะชีพจรนะ Oh, that Oh, okay. Some which doctors? Some doctors are very skilled at just touching someone's pulse, and then they can know what's wrong with the person. หรือว่าช่างซ่อมรถแค่ฟังเสียงเครื่องเนี่ยสามารถรู้ได้เลยว่าเครื่องรถคันเนี้ยมีปัญหาตรงไหน Some mechanics just listen to the sound of a car as it's running, and they can tell what's wrong with the car. เพราะเขาฝึกบ่อย Because they've practiced a lot. They've trained. ตอนฝึกบ่อยได้ทักษะ When we train, we gain a skill. That's that. ไอ้ทักษะตรงเนี้ยนะมันมาจากคุณภาพของจิตอันนึงคือจิตมันจำ This skill comes from a quality of mind, which is memory. จิตเวลาขึ้นมารับรู้อารมณ์เนี่ยนะแล้วตอนมันดับไปเนี่ยมันทำงานสำคัญอันนึงคือจำ There's one important working of this mind that comes up and drops away and comes up and drops away, and that is memory. เวลาเห็นหน้าแฟนแล้วเกิดราคะแล้วดับไปมันก็จำว่าแฟนสวย When the mind comes up and sees our girlfriend or our partner's face and craving arises, the mind that falls away, the mind will contain the memory that that person is pretty. มันไม่ได้จำว่ามีราคะ ขอพูดอีกครั้งหนึ่งให้ชัดๆนะฮะ นะคือเวลาจิตคนทั่วไปเห็นหน้าแฟนแล้วเกิดราคะแล้วจิตก็ดับตอนดับไปเนี่ยมันจำว่าแฟนสวยไม่ได้จำว่ามีราคะ So the mind that comes up and sees our spouse's face and then has craving, that mind when it drops away will remember that she is pretty. It won't remember that there was craving. จิตที่เห็นว่ามีราคะตรงนี้เท่านั้นพอดับไปจิตมันจำว่าราคะเป็นอย่างนี้ But it is only the mind that comes up and sees that the last mind had craving. That one will drop away with the memory of what craving is like. ถ้าเราเห็นหน้าคนนี้แล้วบอกว่าสวยมันจะเห็นหน้าคนนี้สวยได้ง่ายเพราะว่าเราเห็นจนเคยชินว่าคนนี้สวย So if we have a mind that if we see somebody that is pretty เห็นบ่อยๆ เห็นบ่อยๆ Okay, so if we see someone who has a pretty face often, or this person with a pretty face often, then it will remember this often and it'll be quite easy to recognize that she is pretty in the future. จิตมันมีความเคยชินอย่างนี้ฝึกได้ So a mind is very able to train in having such a memory. ฝึกให้มันมีราคะมันก็มีราคะง่าย If we practice to have a mind with lots of craving, then we'll be quite skilled at having craving. แต่ถ้าไปเห็นหน้าอีกคนนึงที่เราเป็นศัตรูกันเห็นหน้าเขาบ่อยๆแล้วย้ำว่าเขาเป็นศัตรูเห็นปุ๊บก็โกรธง่าย But if we see the face of our enemy very, very often, we keep remembering that they're our enemy, then when we see their face, we can very easily get angry. แต่ถ้าเราฝึกไม่ได้ดูคนแต่ดูจิตของเราเองเมื่อกี้นี้ว่ามีอะไรเกิดขึ้นเราจะรู้จักสภาวะที่เกิดขึ้นกับจิตในขณะนั้น But instead of looking out at the person, if we notice that the last mind, what mental phenomena there was, like craving, if we see that instead, then we start to remember what the mental phenomena are like. แต่ต้องเป็นจิตที่เพิ่งดับเมื่อกี้นี้เท่านั้น But it must be the mind that has just passed away or just dropped off that we gain this memory about. มันจึงจะเห็นราคะหรือโทสะของเมื่อกี้จริง
we need it to be the next mind that sees it in order for ที่จะเป็นสติจริงๆ ใช่ใช่ Okay. So we need it to be the next mind that just saw what the mental phenomena was a moment ago in order for it to actually truly be mindfulness. เพราะว่าตอนที่มีสติเนี่ยไม่คิดต้องไม่คิดด้วย Because when we have mindfulness, there aren't any thoughts. แค่รู้ว่ามีอะไรเกิดขึ้นเมื่อกี้นี้ There's just a knowing of what just happened. แต่ถ้าเลยจากเมื่อกี้นี้ไปเช่นว่ามันเกิดขึ้นมาแล้วอีกนานเลยอีกนาทีหนึ่งแล้วค่อยมาดูเนี่ยนะคราวนี้ต้องคิด But if something happened, for example, craving, and then a while passes, a minute passes, and then we realize that we had craving a minute ago, then we need thinking in order to remember it. ตอนคิดเนี่ยไม่ใช่ตอนที่มีสติ When we're thinking, that we don't have mindfulness. ตอนที่มีสติก็คือว่ามันเกิดขึ้นปล่อยให้มันมีอะไรไปก่อนให้มันจิตมันทำงานไปก่อนแล้วดับไปแล้วเห็นทันทีว่าเมื่อกี้มีอะไรเกิดขึ้น In order to have mindfulness, we have to let the mind be, let it go and let it do something, and then we're able to reflect upon just that moment ago what it was that had happened. และที่ว่ามันมีข้อดีคือว่ามันรู้ว่ามีอะไรเช่นสมมุติว่ารู้ว่ามีราคะแล้วมันดับไปมันจำลักษณะของราคะ And the very important and great thing about it is when we know the mind a moment ago had craving, then this mind that saw that will remember what craving was like. มันไม่ได้จำหน้าคนมันจำลักษณะของราคะ It doesn't remember just what the person looked like that produced the craving, that caused the craving. It just remembers the characteristics of the craving itself. คราวนี้มาเจอหน้าคนอื่นอาจจะไม่ใช่หน้าแฟนเจอหน้าแฟนคนอื่น This time we may และมี see ราคะ This time we may see the face of somebody else, maybe somebody else's girlfriend, not our girlfriend, and craving arises in the heart. คราวนี้หน้าเปลี่ยนคนเปลี่ยน Here, the face changed, the person changed, แต่ราคะแบบเดิม but it's the same kind of craving. คราวนี้เราก็จะมีสติรู้ราคะได้จากการที่มันเคยรู้จักแล้ว But we will be able to recognize the craving because we have seen the craving before, we have remembered it. คราวนี้จะมีไปดูหน้าคนโน้นดูหน้าคนนั้นแล้วเกิดราคะแล้วรู้ทันราคะยิ่งดี So the more that we see this person's face and that person's face and craving keeps arising, the better. ยิ่งดีในที่นี้คือดีที่เห็นมันบ่อย The good thing about it, of course, is that we're able to see it often. ๆส่วนราคะที่เกิดขึ้นเนี่ยนะมันเกิดขึ้นอยู่แล้ว Regarding the craving itself, well, it comes up anyway. เรามีความชำนาญในการมองเห็นคนแล้วสวยมันก็เกิดราคะง่าย If we are skilled in looking at people and knowing if they look pretty or beautiful, then craving can arise. หรือผู้หญิงชำนาญในการมองคนผู้ชายแล้วหล่อหลงไหลก็เกิดราคะง่าย Or the same goes for women. They can see handsome men and be enamored by them and feel craving. ทีนี้ถ้าเห็นแล้วเกิดราคะแทนที่จะให้มันเกิดราคะนานๆเราก็หัดมีจิตดวงเนี้ยที่หันมาดูว่าเมื่อกี้นี้เกิดอะไรขึ้นกับจิตบ่อยๆ So it's for the craving to not be for a long extended period, then we train and practice to see the craving that arose in our heart often. ราคะที่เกิดขึ้นกลายเป็นตัวเตือนทำให้เกิดสติ This craving becomes something then, after practicing to see craving, it becomes something that triggers mindfulness within us. แรกๆเนี่ยเหมือนต้องตั้งใจดูหน่อยว่าเมื่อกี้เกิดอะไรขึ้นเมื่อกี้เกิดอะไรขึ้น In the beginning, we have to have some intention there. Oh, a moment ago, what just arose? A moment ago, what just happened? แต่พอเริ่มดูบ่อยๆมันเริ่มจำได้เริ่มมีทักษะในการดูกิเลสตัวนั้น But when we train in seeing this, whatever defilement we're training to see often, when we train in it, we start to become quite skilled at seeing it quite readily. จะมีสักครั้งหนึ่งที่เห็นแล้วเกิดราคะแล้วจิตดูเองโดยที่ไม่ได้ตั้งใจ
And what'll happen will be there'll be a mind that comes up with craving, and then the next mind will come up with mindfulness that sees the craving without any intention to do so. ถ้ามันรู้จักจนเห็นได้ง่ายโดยที่ไม่ได้ตั้งใจเนี่ยนะจิตขณะนั้นเนี่ยจะเป็นจิตที่มีค่ามาก If we get so familiar with what this craving is like and what it feels like when it comes up, and we are able to achieve this automatic mindfulness that is able to see without any intention the phenomena that has just occurred, that is a very, very quality experience, a very important type of mindfulness. เพราะว่ามันเห็นโดยไม่ตั้งใจเนี่ยนะมันไม่มีตัวจงใจไม่มีความเจตนาแปลเป็น intention หมดเลย so the importance here and the why this is such a high quality mindfulness is because it's a mindfulness where there was no intention to have it. We didn't try to make it happen. ไอ้ดูได้อย่างไม่ต้องเจตนาเนี่ยมันเป็นขณะที่จะข้ามพ้นความเป็นปุถุชน And being able to have mindfulness where there is no intention at all to have it is a key factor in starting to cross over from being a regular person to an enlightened being. แต่ว่าเราจะให้มันเกิดตอนนี้ไม่ได้ But to make that happen right now, it's not going to happen. It's not possible to create that state. เราต้องสร้างความจำให้จิตให้ได้ก่อน What we can create or what we can build is ต้องสร้างจิตที่มีความจำราคะโทสะโมหะเราเนี่ย What we have to do is to create or build or train in that ability to have these memories. ตอนเนี้ยข้อมูลในจิตเนี่ยมีแต่คนนั้นดีคนนี้ไม่ดีคนนั้นสวยคนนั้นหล่อ Most of our information in our mind now is this person is a good person, that person's a bad person, this person looks good, that one's pretty. ข้อมูลที่ว่าราคะเป็นยังไงโทสะเป็นยังไงยังไม่ค่อยมี But the information or memories in our mind of what craving is like, what anger is like, and the different defilements, what they feel like, we don't have so much of that in our memory right now. เพราะฉะนั้นอย่ากลัวที่มีกิเลสเกิดขึ้น So, therefore, let's start to see what impurities arise in our heart. ให้มันเกิดขึ้นแล้วเราจะรู้มัน Let them come up, and then we will know that they are there. แต่อย่าไปทำผิดศีลก็แล้วกัน But let's not break any moral codes as we're allowing our hearts to feel genuinely what they do. แล้วชีวิตประจำวันแบ่งเวลาสักหน่อยนึง And each day, let's make some time for formal practice. ในการฝึกในรูปแบบที่จะให้จิตอยู่ในที่อยู่แล้วสังเกตจิตที่เคลื่อน And when we do this formal practice, let's pick a home base for the mind and practice to see the mind moving out to places. ในชีวิตประจำวันเราจะอาศัยความชำนาญในการดูจิตเคลื่อนบ้างดูจิตมีกิเลสบ้างเนี่ยเมื่อฝึกซ้อมในตอนที่ทำในรูปแบบแล้วเนี่ยนะจะทำให้มาใช้ในชีวิตประจำวันได้ง่ายขึ้น And as far as our daily life is concerned, we'll practice seeing the mind moving out and practice seeing the impurities and emotions that come up. And what we do is we rely on the diligence in our formal practice that we see this more readily and more often, and we'll be able to see it sometimes in our daily life. คนที่เคยแบ่งเวลาทำตรงนี้อยู่แล้วเนี่ยให้ทำแบบถ้าเคยทำแบบนิ่งๆถ้าทำได้ให้ทำไป And for those of us who have practiced formal meditation and are able to make their mind still in a comfortable way, then keep practicing that too. แล้วสังเกตตอนที่มันสมาธิมันสุดกำลังแล้วมันต้องเคลื่อนออกมาเนี่ยให้สังเกตตอนที่มันเคลื่อนออกมาสังเกตว่ามันมีการเกิดการดับมีการเคลื่อนออกจากสมาธิ And for these people that are able to make their mind still for a while, when they no longer have any energy to do so, the mind will start to come out of that state of calmness, and when it does, it starts to move.
and let's keep noticing. Notice the mind moving and working after the samadhi is, or the samatha is done. ส่วนคนที่ทำเท่าไหร่ก็ไม่เคยสงบเลยดีมาก Those that have tried to practice samatha with no success, they're not able to make the mind calm at all. Good for you. ให้ดูไปเลยว่าจิตมันเคลื่อนไป Just notice the mind that is moving out. คนที่นั่ง1 ชั่วโมงแล้วจิตนิ่งตลอด1 ชั่วโมงเนี่ยนะเขามีโอกาสดูตอนที่จิตออกจากสมาธิ1 ขณะเท่านั้น Those that are very, very skilled at samatha practice, they only, when they do their formal practice in that period, they only get to see the mind move once. And that is just when the mind moves out of the samadhi. แต่ถ้าใครนั่งแล้วไม่สงบเลยเนี่ยนะแค่1 นาทีเนี่ยได้เป็น10 กว่าครั้งใช่ไหม But those of us who are not able to practice samatha and we sit down even for just 1 minute, how many times do we see the mind move? Maybe 10? How many of these were there? ถั่วที่คุณได้มานั่นแหละเป็นตัวแทนสติบ้างสมาธิบ้าง Right? Because these beans that we counted were representatives of our mindfulness and our samadhi. Some for mindfulness, some for samadhi. ขอให้เลือกจุดตั้งต้นให้ได้เลือกที่อยู่ให้ได้ Okay, so what he asks is just be able to find a proper home for our mind. ขณะใดที่เรารู้สึกจิตใจเหี่ยวแห้งต้องการกำลังให้เลือกที่อยู่ที่ไม่ได้ถั่ว Okay. So when but when it comes time when we feel a lack of energy and we don't have any energy in our vipassana practice, then we should try to pick a different object. We should try to pick the object or the home that we chose or the home that we didn't really get very many beans. That's our home for our samatha practice. เพราะตอนนั้นถ้ามันไม่ได้ถั่วจริงนะแสดงว่าจิตไม่เคลื่อนจากที่อยู่เลย See, if we didn't get any beans, that means that our mind did not leave our meditation object or our home. แต่ถ้าจิตมันสดใสมีกำลังดีอยู่แล้วไม่จำเป็นให้มันนิ่ง But if our mind is already fresh and has energy, we don't have to practice to make it still. ไม่ต้องให้มันคือเป็นเวลาที่จะมาทำงานแล้ว It's the right time to get to work. คือดูว่าจิตมันทำงานยังไง So let's take a look and see how the mind is working. เดี๋ยวมันก็มีกิเลสเดี๋ยวมันก็เคลื่อน One moment it'll have a defilement or an impurity in the heart, and the next moment it'll move out. ดูไปดูมาถ้าเห็นว่ามันทำงานเองได้ยิ่งดี If we watch it coming and going and moving around, if we see that it's doing this by itself, that's even better. กำลังดูร่างกายหายใจอยู่มีเสียงนกมาร้องอยู่ที่หน้าต่างจิตไหลไปหานกขณะนั้นเห็นจิตไหลใช้ได้ So for example, we're watching the body sitting and breathing comfortably, and then we hear the sound of a bird. We see the mind move out to the sound. That's a great moment. ไม่เป็นปฏิปักษ์กับโลกรอบตัวไม่เป็นศัตรูกับโลกรอบตัว Oh, okay. So we are not an enemy at all of whatever is going on in our environment. We're not opposed to it. เข้าใจไหม You understand? ใครมีปัญหาอะไรอีกไหม Anybody have any problems? คือเราหมดเวลาแล้วแหละจริงๆแล้ว So we're pretty much out of time, but ก็ขอให้ทุกคนประสบความสำเร็จในการฝึกกรรมฐานของทุกๆคน so he would like to wish everyone success and progress in their Dhamma practice. ตั้งเป้าหมายให้ถูกคือเราฝึกกรรมฐานเพื่อให้เกิดปัญญา Make sure that we have the right goal, which is practicing and training our mind so that wisdom arises. คุณภาพของจิตที่จะให้เกิดปัญญาคือสั่งสมสติและสมาธิ A mind that is able to achieve wisdom is a mind that is able to have mindfulness and samadhi. เพราะฉะนั้นฝึกรู้กิเลสบ้างฝึกรู้จิตไหลบ้างไปเรื่อย So practice seeing the impurities of mind when they arise and practice seeing the movement. ๆแบ่งเวลาช่วงหนึ่งไม่ต้องมากท
ทำเป็นประจำทุกวันที่จะให้จิตอยู่ในที่อยู่แล้วสังเกตจิตที่เคลื่อน Practice some formal practice every day. Pick an object or a home for the mind and practice seeing it move off the home. ขอให้สำเร็จ Wish everyone success. สาธุ Next.